Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngaer, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma de. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu guiqlanq hawr-eu Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Kalizaq yawqghaq navluf-eu khoertav javluf-ur. Guiqlanq huiqma. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, tiqnan sar-ir tiqnan saflar paw huiqlar manrlar luf-ur. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Kalizaq yawqghaq navluf yawqnan navluf yawdaef daef-eu lafkhoer, daef-eu zir gharduq maqaer, mawf-eu loq-eu jeq-eu gharduq maqaer, saflar paw huiqlar manrlar ni gharduq maqaer, guiqlanq yashar mae. Teumirnae iqnan khawf guiqlanq shar-eu gar tafler-eu garkawv par maeqnaeq ma de. Tiq Laqsaqbaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Yaqbaev laer kur-eu tiq ghaq Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Miqyaer-or, ngaq-anr guiqlanq biflaf-eu lafkhoer mirtsaq ghawqmyani biflaf-awq. Ngaq naeq-aer jawr-awr, ngaq-anr bishaq biyanq naeqlaf-eu maqmuiq-eu jeq lafkhoer bi law-ir naeqlaf-awq laer shar-euq mae. Aqyawf nae kharshar-euq jeq-anr Miqyaer bifnaeq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr shar ngae, Miqyaer daefluf-eu mirnae nuijan anr-eu lafkhoer shar nar ya mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Shar-awq shar nar ya taef-a, pov-awq pov nar mawr taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, mawf-eu loq-eu jeq gharduq maqaer, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu gardeuq-eu gharduq maqaer, Miqyaer yawqha-euq daefzir-anr bi khaw-awr, nuima-anr yabi pyaev tser haw-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 23, 24 lafkhoer-eu, Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev tser haw-awr, ngaq-euq nuima povduq-awq. Ngaq-anr lawqhaw-awr, ngaq-euq nuinoeq nuidur tserduq-awq. Ngaq-euq lafkhoer yawhaiq jeq anr ngar lor laer hawduq-awr, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu garma-anr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf laer shar-eu mae. Yawqha-anr iqbax pyaeqnaeq laf ni gharduq yashar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 12, aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-euq iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf laer shar laer panmaeq naeqtaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax maqya mrni gharduq yashar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 19 hawr-eu yawnyir 12, 14 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq yawlaeq siqduq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar maqmawr-euq ngaq-euq iqbax Sanqpaq Miqyaer nawr tsiqshawr naeqlaf. Siqnya-awr mrlaeq-eu jeq-anr maqya mrni hawlanr naeqlaf-awq. Iqbax nae taqbi uvlanr laf. Khoernar, ngar muiqlar byanlar-awr, iqbax-anr yajeur-ir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tserpav birpav nya-eu yaqsiq tsawrganr yanya ni-euq gharduq khawf yashar mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 9, 11 lafkhoer Pawrluv heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawmaf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqjawr sar-iq tiqjawr huiqlar manrlar-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqduq mawrduq nya-awr, yawmuiq yawdoer tserpav geuf nya larni ngar guiqlanq shar-eu ma. Dawqtawvluf khoertav muiqdzaeq-eu jeq-anr nawmaf tsergeuf nya larni sharluf ma. Khoermirnae, Kali yafle-eu arnan-anr nawmaf-euq lafkhoer maqmuiq-eu jeq maqpar anr-aer, iqbax taqhar maqya ni pyeuflar taef-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr aqcawq taqhuiq-awr, Miqyaer-anr jaceuq lar gar keuvni, Yeqsur Kali taef-aer janrnaeq nya-eu, marmar ni muiq-eu jeq khoer, nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer byanlar taef-a laer aer-eu mae. Aqdir aqmar Yeqsur-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya larni-euq gharduq khawf yashar-eu mae. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 19 lafkhoer-eu, aqdui tsawrhaqzaq nae tiqbyan tiqlof maqsiq duq nya-eu Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr nawmaf siqnya larni ngar guiqlanq sharluf ma. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu khoerjeq-anr siqnya lar nar, Miqyaer-euq lafkhoer byan-eu yawqjeq navluf nawmaf-euq lafkhoer byanlar taef-a laer aer-eu mae. Lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler nyani gharduq khawf yashar mae. Lurkaf yawhuiq 22 yawnyir 46 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqjeq mirnae yufkhav luf te. Tur-awq. Murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni guiqlanq shar shar-aer jawr-awq laer aernaeq-eu mae. Khanqlanr-eu jeq anaeq-eu gharduq khawf yashar-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Yanr-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Naef Saqdaq arlaqjaqshir jeqluf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer yawqnan navluf jawrluf mae. Yanr-awq laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu yawsanr mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jan yif-eu lafkhoer naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Murjur jur-eu jeq hawr-eu lawqhaw-eu jeq taqbi ghaqlar. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq khaqduq ni ghae-eu nuima yanya ni-euq gharduq khawf guiqlanq yashar mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu navmaqtser, nawmaf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu Miqyaer maeqshi tsaq taef-a lor. Nawmaf yawmuiq-aer sharnoeq-awq. Nganyaf-aq, nganyaf nae yagaq yamawr-eu deuq maqmaeq maqtsov-aer maqjawr nya nya laer aernaeq-eu mae. Garma maeqnaeq laf ni gharduq khawf yashar mae. Jaceuq-eu sanqbof 143 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-anr ghoeluf-eu mirnae, maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq yawqshawq navluf ngaq-anr binoeq mawr laf. Ngaq-euq shardawq nawr jawrgar larkeuv ngae, ngar ya ir-eu garma maeqnaeq laf laer aer-eu mae. Loq-eu jeq yani-euq gharduq khawf yashar mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 7 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngaq-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, nawmaf sharmawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu aqjeq jeq-eu gharduq yashar-a laer tser jeq aer dzeur laf-euq ma. Nymq-mr guiqlanq shar gar tafler-eu jeq siqnya paq-aer ghae-eu 20 jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer jawrgar Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr yashar mae. Nyiq jeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer jawrgar khaqduq ni jiv urler-awr yashar mae. Smr jeq-aq, jan-eu lafkhoer yashar mae. Oeq jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yashar mae. Ngaq jeq-aq, iqbax khawf yashar pyaeq mae. Kof jeq-aq, laejae-awr yashar mae. Siq jeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr yajan mae. Yaef jeq-aq, nuima lafkhoer nae sharnoeq-awr yashar mae. Ghoeq jeq-aq, nuima maqhuiq ni taqnyir-awr yashar mae. 10 jeq-aq, yangae keuvni yashar mae. 11 jeq-aq, nuima gm-eu deuq naeq-aer yashar mae. 12 jeq-aq, guiqlanq-anr jaceuq-awr yashar mae. 13 jeq-aq, nuima dawrcoeni taq-awr yashar mae. 14 jeq-aq, guv-eu gav-eu jeq tanqpuq ngae yawkawr-aer yashar mae. 15 jeq-aq, nuima keuv-awr yashar mae. 16 jeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef pyeufni noeqtmq-awr yashar mae. 17 jeq-aq, beular taevni yashar mae. 18 jeq-aq, guiqlanq shar-eu aryamq taqdov taq-awr yashar mae. 19 jeq-aq, maqya minav-aer jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr yashar mae. 20 jeq arsaq saq-eu jeq-aq, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni yashar mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu 20 jeq-aq, guiqlanq shar gar tafler-eu jeq siqnya paq-aer ghae-eu jeq mae. Tiqjeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu jeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 9, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 26, 27 mae. Nyiq jeq-aq, khaqduq ni taq-awr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer jawrgar jiv urler-awr shar-eu jeq-aq, Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 16 mae. Smr jeq-aq, jan-eu lafkhoer yashar-eu jeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 21 yawnyir 22 mae. Oeq jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer shar-eu jeq-aq, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 13 mae. Ngaq jeq, iqbax yashar pyaeq-eu jeq-aq, Daqyeqlar yawhuiq 9 yawnyir 19 mae. Kof jeq, Laejae-awr yashar-eu jeq-aq, Lurkaf yawhuiq 22 yawnyir 44 mae. Siq jeq, Miqyaer-euq dawq-anr yajan-eu jeq-aq, 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 33 mae. Yaeq jeq, nuima lafkhoer nae sharnoeq-awr yashar-eu jeq-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 15 mae. Ghoeq jeq, nuima maqhuiq ni taqnyir-awr shar-eu jeq-aq, Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 13 mae. 10 jeq, yangae keuvni yashar-eu jeq-aq, Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 5 khawr 10 mae. 11 jeq, nuima gm nuima taf-eu deuq naeq-aer shar-eu jeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 19, 20 mae. 12 jeq, guiqlanq-anr jaceuq-awr yashar-eu jeq-aq, Ghaqkhaer yawhuiq 27 yawnyir 37 mae. 13 jeq, nuima dawrcoeni taq-awr shar-eu jeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof 17 yawnyir 1 lafkhoer mae. 14 jeq, guvgav-eu jeq tanqpuq ngae yashar-eu jeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 14 yawnyir 30, 31 mae. 15 jeq, nuima keuv-awr yashar-eu jeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof 145 yawnyir 18 mae. 16 jeq, Miqyaer-euq yawshaef pyeufni noeqtmq-awr yashar-eu jeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof 109 yawnyir 26, 27 mae. 17 jeq, beulav taevni yashar-eu jeq-aq, Gawrlawrsaer yawhuiq 4 yawnyir 2 mae. 18 jeq, guiqlanq shar-eu aryamq taqdov-awr yashar-eu jeq-aq, Daqyeqlar yawhuiq 6 yawnyir 10 mae. 19 jeq, maqya minav-aer jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr yashar-eu jeq-aq, Lormav yawhuiq 4 yawnyir 20, 21 mae. 20, arsaq saq-eu jeq, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni yashar-eu jeq-aq, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 5, 8 mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar ngae lavcoeq lar-eu jeq oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, iqbax mae. Irsaqyar yawhuiq 59 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer-eu, nawmaf-anr kakhof-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer aqlaf nymr-awr, nawmaf kurgar narhaq naeq-eu gharduq aqyawf naqbawq nga laer taqnoeq. Nawmaf kur ngae aqyawf maqgaq-eu-aq, nawmaf-euq iqbax baqdanae mae. Nawmaf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laejae ngae aqyawf naeq-aer yanrdov kaq-ir-euq-aq, nawmaf iqbax baqdanae mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shar ngae sharbanq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq shar ngae yanyanr-aer shar-awq. Kharshar khartsaq tsaq-eu laer maqngeur-a. Sharbanq nya mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 2 hawr 3 lafkhoer aer-eu, nawmaf nuikhanr jav-eu jeq-anr nawmaf maqya nya-eu mirnae, aqcawq-anr saef-eu mae. Nawmaf mawf duidui-eu jeq-anr maqya nya-eu mirnae, iqdaeq iqcae dovlar-euq mae. Nawmaf Miqyaer-anr maqshar-eu mirnae, yawqha geufmawf-eu jeq-anr maqya nya-a. Nawmaf par shar-euq khawf, nuima taq-euq maqtsaq maqdawr-eu mirnae, maqshar ya nya-a. Shiqshaq jir-euq nuikhanr geuf-eu gharduq nawmaf shar-eu mirnae, shar-euq khawf, maqtsaq-aer sharbanq-eu mae. Guiqlanq shar gar lavcoeq lar-eu smr jeq tiqjeq, maqjan ni shar-eu. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf guiqlanq kharshar ngae maqjan coer-eu nuima maqbi anr ni jan-eu lafkhoer shar-awq. Maqjan coer-eu tsawrhaq jaqlaer khar pyawq-eu paw khaer-ir-eu iqmalavshav irluv dzae gar dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr tiqjeqnav biflaf taef-a laer taqnoeq. Noeq khawf maqnoeq pyawq-eu-aq, yaqjaeq mae laer aer-eu mae. Kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, nuima maqyif ni, nuicaev maqbif ni, povpov lavlav-aer ghae-eu mirnae, shar-eu khawf maqya nya-a. Gardanr maqtsoeq-a. Guiqlanq shar gar lavcoeq lar-eu oeq jeq tiqjeq, ghaq byaev byaev-eu jeq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr guiqlanq shar ngae, ghaq byaev maqya byaev ni, Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 8 lafkhoer maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer janrkhof naeqlaf-eu jeq oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, shar-euq lof-aer yawkawr-aer bif-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tiqkhaeq dawqtawq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, shar-euq taf-aer bifdzaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima maqtsaq-a. Heu oeq jeq Jarlif-anr hawsher. Yawbae jeq Maqtaeq yawhuiq 14, yawnyir 30, 31 lafkhoer, Yeqsur ircuf khoertav nae cancan-aer aqyawfmaf jawrgar larluf ngae, Beqtuvluv mawr-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-anr khawf ircuf khoertav cancan-aer nawr jawrgar bilar laq laer aerngae, larhaw tawr laer Yeqsur aernaeq ngae, lawq-anr nae dov-ir-awr, ircuf khoertav garma cancan-aer tiqkhaeq ir-euq mae. Aerkhawf, jaqlaer yawkhav-aer bawluf gar Beqtuvluv mawr-awr cawqguv ir-awr, ircuf-anr gaqnuiq ghae ngae, Sanqpaq-or, cawba naeqlaf laer shar ngae, Yeqsur aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr gheudov naeq-awr aernaeq-eu, Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq-or, aqjeq mirnae povpov lavlav-aer noeq te laer aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 3 khawr 4 lafkhoer-eu, Yeqsur-euq aqma Yeqsur-anr aernaeq-eu, Aqgaf jav uir khardanq-eu dawrjir shaw-euq mirnae maqpar jav nga laer aernaeq ngae, Aqma-or, ngaq-anr aqjox-aer taf ta. Ngaq-euq gar maqngeur-eu beutawr, oermr bar-eu yawsanr paeq yaq-eu gar miq-a laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq aqma khaer-eu mirnae, khoergar jav-eu ciqcur kof siq-anr ircuf tiqbyan ni bi khawf byan-awr, aqgaf jav uir bipyeuf lar-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq zir lafkhoer bisiq bimawr-eu jeq mr baebae-euq heupov mae. Smr jeq tiqjeq, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 20, Miqyaer-euq baoq aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mirnae, aqdui shar-euq hawr-eu noeq-eu dur-euq dawqtawvluf navmaqtser aqyawf ghawqmyani mrnaeq laf taef-a. Tiq Sanqpaq yawhuiq 3 yawnyir 6 hawr-eu 14, Miqyaer Sawrlavmoq-anr maqshar-euq jeq-anr keuvni bifnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 7 hawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, Pawrluv-aq, aqyawf-euq nargawr gharduq Miqyaer-anr shar-euq khawf maq lavtaq naeq-a. Aqjeq mirnae nga, nar-eu khoerjeq baqdanae aqmyanluf aqyawf-anr bi ghoe-eu laer ma laer Miqyaer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu mirnae ya-eu arpoeq siq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq ya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 21, Sanqpaq Miqyaer-anr kharshar-eu yawqghaq navluf-anr kakhof naeq taef-a laer Yov-irlav aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-awr maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf mae. Smr jeq tiqjeq, lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 41, nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yawbeur beur laer jawr-awr guiqlanq shar-awq laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nuisar of-eu jeq ya-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7, nawmaf guiqlanq shar ngae, aqcawq-euq gharduq shar ngae, kharshar mawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu jeq ya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, nawmaf nymq-mr keuvni ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr tiqjeq maqsar-aq siq. Nawmaf laqkhaq caer duidui lar nyani shar-awq. Sar nar ya taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr ghovshaw lar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, nawq-euq yawrdawq khofdawq lafkhoer anr-eu zanqler paq-aer ghae-eu yawtsaq yawdawr jeq mawrnya ni, ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf laer aer-eu mae. Siq jeq tiqjeq, naef-anr taedov nya-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 28, 29 lafkhoer aer-eu, Yeqsur irkanr urler ngae, zaqlanr deuq taef-aer oe-awr, ngamaf aqjeq mirnae naef khoermawr-anr maqtaedov nya-eu nga laer Yeqsur-anr narhaq-eu mae. Guiqlanq shar-eu jeq nae maqngeur nar, maqtaedov nya-a laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar ngae lavcoeq lar-eu jeq hawr-eu, Miqyaer janrkhof naeqlaf-eu jeq hawr-eu, guiqlanq shar-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, aqjeq-a laer yawqghaq navluf yawmuiq-aer noeqtaq-awr dzawgeuf-awq de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar